Hello guys, aji Sunday vlog ase, Sunday ase, aji church jabo, sob manu bhal ase, biswas kuri ase, bhal hoi kena Sunday moikhan karne din bhal ani dia karne bishi thanks ase, Isor ke dhanyabad dibo, moikhan jai na aji church te sob manu bi church jabo biswas ase, moi bi, aro moi la bacha khan tu etia tu sob jai ase, moi ekla hoishe. Etu Angami tribe la ase, toh moikhan bahar manu ahise koile toh, bahar manu ahise koile, moikhan lohe, etu sob manu bi kuri thake, moikhan toh, moikhan bi etia toh ama hoise. Toh, upai nai. Kuribo lage, manu ki kuri ase kuribo lage na. Moikhan bi na etia toh na. Aji enika hoina jabo. Moi toh, moi la vlog, moi eni, ki kobo, moikhan toh likha pura bi nai, busti wala ase, busti la name he dikhabo apni khan ke toh. Hoilebi morom pra subscribe aro like, share kuri dibi apni khan bi. Na, aro enia hoina moikhan sob manu aro hodai log kuri thakibo, aro moi bi bhal bhal kheti jaile kheti la anibo, church jaile church la anibo, aro busti te biraile nohoile bi manu lote kot kot te jaile enia la dikhai thakibo. Moikhan, moi tu ki kobo, likha pura manu bi nohoi. Toh kot kot te jai kena enia ase, enia ase bi nakobo. Aro Nagamese tu, ki kobo, moikhan nijor la pronounce te jai jai na, etu karne, ki kobo, apni khan bi nahasabi, moi bi try kuri ase na, ajikali para try kuri ase, moi ke bishi, apni, moi tu Zeliang manu ase, hoile bi moi la mota khan, moi la mota tu Angami ase. Toh etia tu moi tu mota la busti te buhe, toh moi la Zeliang la tribe, kiba te, ki kobo, pronounce te jai jai na, etu karne moi ke hasai thake, moi la mota la ghor manu khan tu, "Ani, apni tu, aunty, apni tu enia la, apni khan la pronounce te jai jai kotha koile," enia koina moi ke hasai thake hoile bi, toh enia jai jai na, moi bi enia nakuribo na, moi bi ketiaba tu hasi bole mon jai hoile, nijor nijor la pronounce te jai jai na, etu karne apni khan bi hasai nadibi moi ke, toh thik nohoa tu enia tu thik nohoi, nohoile bi etu thik ase, bhal ase, enia bi kobi na. Aro aji tu, toh etia para start te, aro church te, rasta te aro dikhabo de. Church te, ajikali moikhan yate para church jai ase. Manu bishi ahi ase. Church gusi hote tate. Sunday church blessing loi ase etia. Hello, etia aji Sunday la vlog tu yate pra khotom kuri dibo. Manu church bi suti hua nai, hoile bi moi tu ulai jaise. Moi la bacha moi ke mati ulai aise. Ke ghor te kiba problem hoise koi kena, to enia tu etia ulai jaise. Etu karne apni khan ke manu church suti hoine ula la tu dikhabole napare hoise, etu karne yate pra khotom kuri dibo, maaf kuri dibi, apni khan bi dikhabole napare karne, so yate pra khotom kuri ase. Apni khan like, share, subscribe kuri dibi, aro enia hoina, aro moikhan bi jo ekjon ekjon ke support kuri thakibo de. Bye bye.